Es koj twb hais tias kom txhob share no ne. Nws ua rau nej tsaus tsaus ntuj. Tus lub koj tas mas loj tiag yom. Koj zoo siab, nkawd yuav paub. Txiv, koj tawm puas qab na? Txiv tso nplaj pem pawg ne. Cov fawm nyob pes cas na. Koj tais los yeej ntxim qab kawg thiab yom. Tais no mas yog cov fawm nyob Phooj Xwb Vam lawv cav cav no na, nej twg twg tau los no nco ntsoov los noj lab peb noj no na. Peb tej tias peb noj fawm qaub Thaib no lawv cov qaub Nplog yom. Koj hais, kuv hais tias qaub Thaib no sis lawv cov qaub Nplog. Tsis yog qab, peb tib toob tsis yog qab. Tig li cas tsis yog na. Fais na, kuv tais mas ua cov no kuv tais loj tiag tiag li os. Yus koj, kuv tsis cas noj tag na. Nws noj nqaij os. Tsuav nyias tais txaus txaus nyias. Es nws noj nqaij ha. Kuv mas kuv tsis noj nqaij os, nws noj nqaij. Noj koj pom nws twb tsis yig los. Nws tias rau siab hnov ne. No xwb.